Wes, kencing sembarangan terus belang nih ya. Meong. Meong. Mak Bumbul ini udah mulai hamil ya teman-teman. Dan suaminya Mak Bumbul itu tuh si belang, si berisik ngawar-ngawar terus tiap hari. Kalau udah ngawar-ngawar pasti dia nyari tempat gitu terus buat kencing sembarangan. Perutnya udah mulai gede nih si emak Bumbul. Kalau kucing lagi hamil itu tanda-tandanya perkiraan hamilnya Mak Bumbul ini kan sekitar 1 bulanan ya teman-teman. Perutnya itu udah kelihatan bunder gitu dan puting susunya ini tuh udah mulai berwarna pink-pink kayak gitu, berarti menandakan kalau Mak Bumbul ini sudah mulai hamil. Ya Mak ya. Mambul. Mambul, Mambul. Ya kamu Mak Bumbul. Lulu. Tentu tuh si suaminya tuh si berisik nyar-nyor si belang. Hampir tiap hari tuh si belang tuh main ke sini, tapi ya itu kalau sebelum pulang pasti kencing dulu sembarangan. Kalau nggak di rak sepatu, yang ngencingin sandal, ya masuk ke dalam dapur, ngencingin di sampingnya mesin cuci. Dan pokoknya si belang tuh usilnya minta ampun. Belang ini kucingnya tetangga aku ya teman-teman, seberang jalan sana. Biasanya si belang ini kalau dideketin tuh langsung kacir kabur loh teman-teman. Karena nggak tahu ya, semenjak ibu Bumbul tuh hamil, dia tuh kalau dideketin ya diam aja kayak gini, nyantai rebahan, nggak kabur-kaburan. Mau kemana? Mau nengokin istrinya sepertinya si belang. Tuh, tanggung jawab tuh belang. Mak Bumbul perutnya udah membesar tuh belang. Si Uyen belang. Kenapa plungapungu? Gak jelas kamu lang. Mau kemana? Mau kemana? Mau kemana? Tumben kamu mau dipegang. Biasanya ndak mau. Ndak mau, ndak mau. Nak gulet-gulet kamu nanti terus kencing. Gak mau aku. Gini aja. Udah kapok aku. Nah, edi gini dimanja-manjain terus bulet-bulet kamu terus ngencingin aku kok, nggak mau ah.
Dah, hantar sini. Makmbul, ngantuk Makmbul. Istrinya di sana lagi rebahan santai sore. Di sini tuh kebetulan dari pagi cuacanya angin gede ya teman-teman. Jadi kotorannya pada masuk rumah. Belang. Lang. Si belangnya ngacir pulang ya, teman-teman. Tapi ya itu, tadi sebelum pulang dia ngacirin dulu rak sepatu aku. Lagi nyantai sore ya Mak Bulbul ya, rebahan sambil geroming-geroming. Mukanya serem tapi manjanya Masya Allah. Sehat-sehat ya Mak Bumbul, sampai nanti mau melahirkan. Kira-kira anak kamu berapa ya? Sehat-sehat ya Mak Bumbul ya.